Te u hanga ʻo vahevahe atu pē ʻeku screen, ke mou ʻi ai pē ha kiʻi meʻa ke mou sio ai. Tau tokanga eni he ʻaho ni ki he tohi ʻEkisoto. ʻIa, ko e talanoa ʻoku ou tui ko e talanoa ʻoku mou maheni pē mo ia, talanoa he tohi ʻEkisoto, ko e meʻa pē ʻoku ou fakafiefia ʻetau ngaahi kalasi ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi meʻa ia ʻoku ou ongoʻi ko ha ngaahi meʻa fuʻu foʻou fēfē, ka ʻoku hangē pē ko ʻeku lau, te tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua hoʻomou fanongo mai ko e ngaahi meʻa pē ko e Tohi Tapu ʻoku ou nofo atu ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi fuʻu meʻa ʻe pehē ko ha ngaahi fuʻu meʻa ʻoku ou ʻomi mei tuʻa, ʻe faifai pea takiheʻi ʻaki kitautolu. Ko e tohi ʻEkisoto, pea ʻoku ou fakakaveinga pē ia, ko e ngāue fakahaofi moʻui ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuluaki ko e ʻuhi ko e tuʻu moʻunga ko ē ʻa Siosefa ʻi ʻIsipite, pea mahalo mou meaʻi pē talanoa naʻe pau leva ke ʻalu hifo ʻa ʻIsileli hono kotoa ko e toko 70. Naʻe ʻalu hifo, pea hili e pekia ko ē ʻa Siosefa ia, pea mo Sēkope, pea mo e kau pēteliake, naʻe tupu, talamai ʻe ʻEkisoto vahe 1, veesi 1 ki he 7. Naʻe tupu e toko 70 naʻe ʻalu hifo hangē ha neveneve. Mo e fakalea ko ē ʻoku talamai that they increase rapidly, ʻe naʻa nau tupu hangē ha neveneve ʻi he fonua ko ʻIsipite. Hangē kiate kitautolu ʻoku fakakakato heni ʻa e ngaahi talaʻofa kia ʻĒpalahame, mou manatuʻi e talaʻofa ko ē Sēnesi vahe 12 veesi 2. Te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi. Pea te u hanga ʻo tāpuakiʻi fakamonūʻia koe ʻo ʻai ke māʻolunga ho hingoa. ʻIkai ngata ai ka ko Sēnesi vahe 15 veesi 5. ʻA e tala ko ē ʻoku fai kia ʻĒpalahame, manatuʻi e fakakaukau ʻa ʻĒpalahame ē ko e tangata ko ē ko ʻEliesa, ko ʻene hingoa ʻene sevāniti. ʻEliesa mei Tāmasikusi, pehē ʻe ʻĒpalahame ko e tangata ia te ne, ʻe ʻoʻona ʻene koloa, ka naʻe talaange ʻe he ʻOtua, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave ia ki tuʻa. Pea talaange, ke sio hake ki he langi, pea ke lau e ngaahi fetuʻu, kapau te ke lava ke lau. Talaange leva ʻe Sēnesi vahe 15 veesi 5. ʻE pehē tofu pē ʻa e tupu ho hako. Ko ia, ko e meʻa ʻi he tupu tokolahi pehē ʻa e kakai ʻo ʻIsileli, fakatatau ki he ngaahi talaʻofa ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, naʻe hoko hake ha tuʻi, naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻe ia ʻa Siosefa ki he taloni ʻo ʻIsipite, ʻo ne sio ki he tokolahi pehē e tupu ʻa e kakai ʻIsileli pea ne manavahē. ʻO ne hanga leva ʻo fakangāue pōpulaʻi e kakai. Pau pē ko e tuʻi ko eni, matamata ko ha tuʻi naʻa ne liukavaʻi e puleʻanga, pe ko ha tuʻi naʻe haʻu ia mei ha fonua kehe, naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻe ia e ngaahi meʻa lelei naʻe fai ʻe Siosefa. Tupu ai ʻene taʻeʻilo ki he meʻa ko ē naʻe ngaahi lelei naʻe fai ʻe Siosefa maʻa e fonua. Pea ne hanga ʻo tuʻutuʻuni ke fakangāue pōpulaʻi ʻa e kakai ʻIsileli. Naʻe mamafa ʻa e ngāue pōpula, hangē pē ʻoku mou meaʻi, pea naʻe toʻe ʻa ʻIsileli kia Sihova, he fuʻu mamafa pehē ʻa e ngāue fakapōpula. Pea faifai, talamai ʻe ʻEkisoto vahe 2 naʻe ongona ʻe Sihova ʻenau toʻe. Pehē naʻe ongona ʻe Sihova ʻenau toʻe, pea ne manatu ki heʻene kovinānite ko ē mo ʻĒpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope. He naʻa ne mamata ki he ngaahi faingataʻa naʻe fekuki mo haʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga heni, ke tau fakatokangaʻi ko e makatuʻunga ʻa e, ko e ʻEkisoto, ko e makatuʻunga ʻo e ʻEkisoto, hono fakahaofi ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite, ko e kovinānite ko ē naʻe fai ʻe Sihova mo ʻĒpalahame ʻi Sēnesi vahe 12, ko e talaʻofa ia ko ē fuʻu puleʻanga lahi, Sēnesi vahe 15, ko e talaʻofa ia ko ē fonua ʻe ʻange moʻona. Naʻe talaʻofa pē fonua ʻi Sēnesi vahe 12, ka ʻi Sēnesi vahe 15 naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahingoa e fonua ko ē ʻe ʻange moʻona. ʻA ia ko e fonua ko Kēnani. Kae kehe, ko e ngaahi talaʻofa ko ia, manatu ʻofa ʻa e ʻOtua ki ai, pea ne fai ke fakahaofi ʻa ʻIsileli. Tau fiefia mo kitautolu he ʻaho ni, tau tuʻu tautolu he kovinānite foʻou ko ē, ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kuo fai ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea ʻoku tatau tofu pē hotau fakahaofi, hotau fakamoʻui, mo e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻEkisoto. ʻE ʻikai makatuʻunga ha lelei, pe ko ha māʻoniʻoni e kakai ko eni. Tau ʻilo mei he ngaahi tohi ʻa e kau palōfita naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha liliu fēfē e moʻui ʻa haʻa ʻIsileli talu mei ʻIsipite. Ka koeʻuhi ko e manatu ʻofa ʻa e ʻOtua ia ki heʻene ngaahi kovinānite mo ʻene fai moʻoni, mo ʻene fai tōnunga, mo ʻene fai totonu ki heʻene ngaahi lea, ko ia ai naʻa ne fai ke fakahaofi ʻa kinautolu. Ko ia naʻa ne ui leva ʻa Mōsese ke ʻalu hifo ʻo ʻohake hono kakai mei he fale pōpula, he fonua lelei ko ē ʻoku ne talaʻofa ʻaki. Mou manatuʻi foki naʻe ʻosi hono teuteuʻi ʻo Mōsese ia ʻi ʻIsipite he taʻu ʻe 40. Pea hoko ai e kiʻi palopalema ko ē ʻene tāmateʻi tangata ʻIsipite, pea ne hola mai ʻo nofo he toafa. Ne nofo ʻene toafa ʻosi meimei taʻu ʻe 40. Hāʻele mai e ʻOtua ʻo ui e tangata. Tangata ia te ne fakahoko mai ai ʻene fakahaofi moʻui. Ko e meʻa ʻoku mālie heni, ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ʻia ʻEkisoto vahe 3 veesi 8, ko au eni te u ʻalu hifo ke fakahaofi hoku kakai mei he fuʻu mafai ʻo ʻIsipite, pea ke ʻomi ʻa kinautolu ki he fonua lelei, fonua ʻataʻatā, fonua ʻoku fetāfeaki, ʻoku mahutafea he huʻakau mo e honi, ko e fonua ʻo e kau Kēnani, ko e kau Heti, kau ʻAmoli, Pelisi, Hevi, Siepusi. Koeʻuhi, ʻoku ongo hake ʻa e tangi tokoni naʻe fai ʻe haʻa ʻIsileli. ʻA ia, neongo ko Mōsese ʻoku fakafou ai, ka ko Sihova, ʻoku ne pehē te ne hāʻele hifo ke fakahaofi hono kakai, pea ʻave kinautolu ki he fonua naʻa ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame. ʻA ia, ko e ongo talaʻofa ko ē ʻoku makatuʻunga ai e fai ʻo e fakamoʻui ko eni, ko Sēnesi vahe 12 veesi 1 ki he 3, hangē pē ko ē naʻa ku fakamatala atu heʻetau ngaahi kalasi mai kimuʻa, ʻoku ou tui ko e veesi tefito eni ʻo e Tohi Tapu. Folofola ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame ke tuʻu ʻo hiki mei hono fonua, te ne ʻange ha fonua, te ne ngaohi ia ko e puleʻanga lahi, te ne fakamonūʻia ʻiate ia ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. ʻIkai ngata ai ka ko Sēnesi vahe 15 veesi 18 ki he 20, naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame naʻa fai kovinānite naʻe fai he ʻaho ko ia. Naʻe fai ʻe he ʻOtua e kovinānite mo ʻĒpalahame ʻo ne pehē, te u ʻatu ʻa e fonua ko eni maʻa ho hako, mei he vaitafe ko ē ʻi ʻIsipite ʻo aʻu ki he vaitafe lahi ʻo ʻEufaletesi, fonua ʻo e kau Keni, Kenisi, Katimoni, Heti, Pelisi, Lefaime, ʻAmoli, Kēnani, Kelekesa, mo e kau Siepusi. ʻA ia, ko e ongo talaʻofa ko ia, ʻange ʻo ha fonua, ngaohi ko e fuʻu puleʻanga lahi, fakamonūʻia ʻiate ia ngaahi faʻahinga ʻo māmani, makatuʻunga ai hono fekau atu ʻo Mōsese ke ʻalu ʻo fakahaofi hono kakai mei ʻIsipite. Ko hono ua, ko e ʻuhinga ʻo e lea ʻEkisoto, mahalo ʻoku mahino pē kiate kitautolu, ko e hū atu ki tuʻa. Hū atu ki tuʻa. Ko hono foʻi lea fehangahangai ko e ʻEisoto. ʻEkisoto mo e ʻEisoto. Ko e ʻEisoto ko e hū ki loto, ko e ʻEkisoto ko e hū ki tuʻa. ʻA ia, ko e hū atu ki tuʻa ʻa e kau tangata ʻe toko 600,000. Ko e ʻuhi eni ʻoku talanoa ki ai ʻEkisoto vahe 12 veesi 37 naʻe fakahaofi. ʻEkisoto vahe 12 ko e talanoa ia ko ē ʻo e Pāsova, pō ko ē naʻe fai ai ko hono fakahaofi kinautolu. Talamai ko e kau haʻa ʻIsileli ko ē naʻa nau fononga mei Lamesisi ki Sukote, ko e ne fakafuofua ko e toko 600,000. E kau tangata pē ko ē naʻa nau lava hangē ko e kau, hangē ha kau tau. Kau tangata ko ē sino mālohi ki he tau. ʻIkai ke lau ki ai honau ngaahi fāmili. ʻA ia kapau te tau fakafuofua lelei, pau pehē pē kau tangata, mahalo pē te tau liunga ua, mahalo pē naʻe toko 1.2 miliona, pe 1.1 miliona. Fakalau ki ai e kau fefine mo e siʻi fānau. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahaofi kinautolu, ko e fuʻu kakai lahi moʻoni moʻoni. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakafononga kinautolu ʻi he toafa, he taʻu ʻe 40 ko ē naʻe ʻave kinautolu ki he fonua naʻa ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame. ʻA ia, ko e ʻEkisoto ē, ko e hū atu ki tuʻa ʻa e fuʻu kakai tokolahi ko eni mei he nofo pōpula, ʻi hono fakahaofi ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite, ʻe Sihova, ʻene hāʻele atu ʻia Mōsese mo ʻĒlone. Naʻe ʻikai ko e toʻo pē ʻo e ʻioke fakapōpula, ka naʻe ʻave kinautolu ki he fonua ko ē naʻe talaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua. So ko e meʻa mahuʻinga, naʻe mei hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo vete ange kinautolu ka nau nofo pē he fonua ko ē. Naʻe ʻikai pehē, ko e vete ange ko ē hotau ʻOtua, ʻoku ne hiki kitautolu. Meʻa tatau pē ʻoku ne fai kiate kitautolu, ʻa ē ʻoku ne vete ange kitautolu mei heʻetau pōpula ki he angahala, ʻoku ne hiki fononga kitautolu ke tau kaungā fononga ki he fonua talaʻofa ko ē, ʻa e mālōlōʻanga fakasāpate ʻoku ne talaʻofa ʻaki mai ki hono kakai. Ka ʻoku toe ʻuhinga ʻa e ʻEkisoto ko e hū atu ki tuʻa ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e hū atu pē ki tuʻa ʻa ʻIsileli mei he pōpula. Ka ko e hū atu ki tuʻa ʻa e ʻOtua ʻo fakahaofi hono kakai, mo fononga mo hono kakai ʻi honau lotolotonga ki he fonua ʻo e talaʻofa. Mo meʻa ko e meʻa naʻe iku ki ai, naʻe finangalo ʻa Sihova ke langa ha tēniti. Ko hono ʻafioʻanga ia he lotolotonga ʻo ʻIsileli heʻenau fononga ʻi he toafa. Vahe 25, veesi 8 ki he 9, folofola ʻa Sihova, ke nau tānaki ʻa e koula mo e siliva, koeʻuhi ke nau ngaohi ha potu tapu moʻoku, ke u nofo ai ʻi honau lotolotonga. Naʻe tuʻutuʻuni ke langa ʻo fakatatau ki he sīpinga ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese ʻi he moʻunga. ʻA ia mahino ʻaupito, ʻa e ʻaho ʻe 40 ko ē mo e pō ʻe 40, naʻe ʻi he moʻunga ai ʻa Mōsese mo e ʻOtua. Naʻa ne mamata ki he potu toputapu ko ē ʻi he langi. Potu toputapu moʻoni ia, ʻa e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE tuʻutuʻuni leva ke ne langa ha sīpinga, ha tatau ʻo e tēniti ko ia, koeʻuhi ke ʻafio ai ʻa Sihova ʻo fononga mo kinautolu. Kuo hū ki tuʻa ʻa Sihova mei he taukakapa. Ne hāʻele hifo ʻo fononga mo haʻa ʻIsileli, ke ʻave kinautolu ki he fonua ko ē naʻa ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame. Hono tolu, naʻe ʻalu atu leva ʻa Mōsese mo ʻĒlone ʻo fakahoko e ngaahi mana fakaofo ʻe 10. Fakalava pē ngaahi mana, ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē, ko e lio e vai ke toto, ko e fanga poto, ko e kutu, ko e fanga lango, mana hono fā, mana hono nima, ko e mate fanga manu, mana hono ono, ko e hangatāmaki, ʻuha maka, mana hono fitu ia, fanga hē, mana hono valu, hiva, ko e fakapoʻuli, 10 leva ko e mate e ngaahi ʻuluaki. Pau te ke manatuʻi pē ko e ʻuluaki mana, lio e vai ko e toto, ko e mana fakaʻosi, ko e mana fakaʻosi mahuʻinga taha, ʻa e mate e ngaahi ʻuluaki foha. ʻE fai ngaahi mana ko eni lotolotonga ʻo ʻIsipite, ʻi he ʻao ʻo Felo, ko e ngaahi fakaʻilonga ia ʻa Sihova, ʻene ʻalu hifo ke fakahaofi hono kakai mei he nofo pōpula. Mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, pau te ke fakakaukau ki he talanoa ʻo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke hoko noa e ngaahi mana. Kuonga pē ko eni ʻo Mōsese pea mo haʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, ko ʻene longo pē ko eni e ngaahi fai mana heʻenau fononga ko ē he toafa, naʻe hoko atu ai hono fafanga kinautolu. ʻI longo pē ko ia, toki ʻasi hake pē ngaahi mana he kuonga ʻo ʻIlaisiā mo ʻIlaisa. Ka ko ʻene longo pē ko ē ngaahi mana ko ia, toki ʻasi hake pē he kuonga hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, mahuʻinga pē ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻikai ke hoko noa pē ʻa e mana ia ʻi he Tohi Tapu. Ko e mana ʻoku hoko ia, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e hāʻele mai ʻa Sihova ke fakahaofi hono kakai. Pau te ke fakakaukau pē koe ki he ngaahi mana ko ē naʻe hoko ʻi ʻIsipite, fakakaukau ki he ngaahi mana ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e kakai ʻoku nau ō ke nau hanga ʻo, ʻai atu ko ē ke tau hanga ʻo ʻai ke faitatau mo e ngaahi mana naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū. ʻOku ou tui au ʻe lava pē he ʻEiki ko hono moʻoni, neongo ʻetau pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi mana, ka kapau te tau sio ki heʻetau moʻui ʻaho kotoa pē, tau ʻiloʻi pē tautolu, ko e pē ngaahi mana fakaofo ʻa e ʻOtua, hoko heʻetau moʻui, hoko hotau ngaahi fāmili, hoko e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho. Ka ko e ʻuhinga ki he ngaahi mana ko ē, mātuʻaki eʻa ʻaupito hangē ko e ngaahi meʻa naʻe hoko he kuonga ʻo ʻIsipite. Ko e ngaahi meʻa naʻe mātuʻaki eʻa ʻaupito hangē ko e ngaahi meʻa naʻe hoko he kuonga ʻo Sīsū Kalaisi mo e kuonga ʻo ʻIlaisiā mo ʻIlaisa. Mahino pē ʻoku ʻikai ke hoko noa ʻa e ngaahi mana. Ka ʻuhinga ʻa e hoko ʻa e ngaahi mana, ke fakaʻilongaʻaki ʻa e hāʻele atu ʻa Sihova, ke fokotuʻu foʻou ʻene fakamoʻui ʻi he lotolotonga ʻo māmani. Pea meʻa naʻe hoko he kuonga ko ē ʻo ʻIlaisiā mo ʻIlaisa, manatuʻi ko e kuonga ko ia, naʻe hanga ʻe Sisipeli ia mo ʻĒhapi ʻo tāmateʻi e kau palōfita ʻa e ʻOtua, pea naʻe mate ʻa e lotu fakakosipeli, ʻa e lotu ki he ʻOtua moʻui, naʻe ʻikai ke moʻui ia he kuonga ko ia ʻi ʻIsileli. Hāʻele atu leva e ʻOtua mo e ngaahi mana fakaofo naʻe fai ʻo fakafou ʻia ʻIlaisiā mo ʻIlaisa, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fokotuʻu foʻou ʻi honau lotolotonga ʻa ʻene fakamoʻui. ʻO ne tala kia ʻIlaisa, neongo kuo fakapoongi ʻe Sisipeli mo ʻĒhapi e kau palōfita ko ē, ka ʻoku kei toe ʻene kau palōfita ʻe toko 7000. Teʻeki ai ke nau punou kinautolu kia Peali. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e hā ʻa e ngaahi mana ko eni, ʻa e hā ʻi ʻIsipite mo ʻene toe hā mai he kuonga ʻo e hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e kuonga ʻo ʻIlaisiā mo ʻIlaisa. Ko e meʻa hono fā, ʻoku ʻi ai e mahuʻinga makehe ʻo e ʻEkisoto. Ko e mahuʻinga makehe ʻo e ʻEkisoto, he ko e kamataʻanga ia hono lau ʻo ʻIsileli ko e puleʻanga. Kimuʻa ʻi he ʻEkisoto, naʻe lau pē ʻa ʻIsileli ia ko e nofo fakamatakali. Hangē pē nai ko e nofo fakahaʻa ko ē ʻatautolu ʻi Tonga. ʻA ia ko hono kehekehe ʻetau nofo fakahaʻa, mo e ʻaho ko ē naʻe hanga ai ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo fokotuʻu ʻetau konisitūtone pea tau puleʻanga. Ko e meʻa tatau hoko he ʻEkisoto. Ko e ʻEkisoto, fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua ʻenau konisitūtone, pea hoko ai ʻa ʻIsileli ko e puleʻanga, he ko e taha ia ʻo e ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Pea ʻoku hoko leva e ʻEkisoto ia ʻo tuʻu lotoloto ko e taha ia ʻo e ngaahi mana lalahi ʻa e ʻOtua, ʻoku toutou sio ki mui ki ai e fononga ko ē ʻa ʻIsileli. ʻE lau mai e kau fakamaau, kuonga e kau fakamaau, kuonga e ngaahi tuʻi, ʻa naʻa mo e kuonga e kau palōfita. ʻOku nau faʻa sio fakafoki maʻu pē ki he ʻEkisoto, ki he fuʻu fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ko e fakamoʻui ko eni, ʻoku lau ai ʻa ʻIsileli, ko e puleʻanga ia, ko e taha ia ʻo e ngaahi puleʻanga, e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Pea hoko ai e kamata leva ʻi he ʻEkisoto ʻenau lau honau taʻu. Fakatokangaʻi ai naʻe tuʻutuʻuni ko e māhina ko ē naʻe fai ai e ʻEkisoto, māhina ko eni ʻo e Pāsova. Taimi ko ē naʻa nau tāmateʻi ai e Lami Pāsova, naʻe tuʻutuʻuni ʻe fakaʻilongaʻi e māhina ko ē ko e ʻuluaki ia honau ngaahi māhina. Pea ko e ʻuluaki ia honau ngaahi taʻu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi. Ko e ʻEkisoto, ko e kamataʻanga ia e lau taʻu, kamataʻanga ia e lau māhina ʻa ʻIsileli. Ko e kamataʻanga ia hono lau ʻo ʻIsileli, ʻikai ko e kakai pē, ʻikai ko e ngaahi nofo fakahaʻa, fakamatakali pē. ʻOku lau kinautolu, ko e taha ʻo e ngaahi puleʻanga lalahi ʻo māmani, ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Hono nima ko e tau lea ki he founga fakahaofi ʻa e ʻOtua, toe mahino ʻaupito pē ʻa e toto ʻo e Lami Pāsova, naʻe tuʻutuʻuni ke vali ʻaki e lau matapā ʻo e ngaahi fale ʻo ʻIsileli, pea tupu ai hono lākai ʻe he ʻāngelo fakaʻauha. Ko e foʻi lea foki ʻoku ngāueʻaki he paaki motuʻa ʻaupito ki he Pāsova, ko e Pāsova, foʻi lea fakapālangi, ko e Pāsova. Ko ʻetau foʻi lea fakatonga ko e kātoanga ʻo e laka atu. ʻA ia, naʻe hanga pē ko e foʻi lea fakatonga ko eni, ko e fakalaka atu ʻa e ʻāngelo fakaʻauha ʻi he ngaahi fale ʻo ʻIsileli, pea ʻikai ngata ai, ka ko e laka atu ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. ʻOku ou manako he foʻi lea ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ke pukepuke e foʻi lea laka atu. Koeʻuhi ʻoku ngāueʻaki ʻe Sihova he kuonga e kau palōfita ʻo mahino ai. Ka ko e meʻa naʻe fai ʻe Sihova ia he ngaahi kuonga ko hono lākai. Hono lākai ʻo ʻIsileli ʻo ʻikai te ne fakaʻauha kinautolu. Ka koeʻuhi ko e hokohoko pē ʻenau fai angahala pea ʻalu ʻo kakato ʻenau ngaahi hia, ko ia naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe he ʻOtua ke fakaʻauha kinautolu, ʻikai te ne toe lākai kinautolu. Kuonga ko ʻĒmosi, ʻĒmosi vahe 8, pehē leva e folofola ʻa Sihova, kuo hoko e ngataʻanga ki ʻIsileli. ʻIkai te u toe lākai ʻa ʻIsileli. ʻA ia, mahino leva ai, tā naʻe lākai pē Sihova ia ʻa e ngaahi angahala ʻa ʻIsileli. Kāinga, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau manatuʻi maʻu pē. ʻOku lahi ange maʻu pē ʻetau ngaahi angahala ʻatautolu he meʻa ʻoku tau ʻilo. He meʻa lahi ʻoku ʻikai ke tau faʻa ʻilo ʻe tautolu ʻetau ngaahi hē. ʻOku lahi ange ʻetau ngaahi angahala he meʻa ʻoku tau ʻiloʻi ʻo kau ke tau fai angahala. Hono ua, ʻoku lahi ange hono ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua he meʻa ʻoku tuha mo kitautolu. ʻA ia ʻoku lahi maʻu pē ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ne lākai maʻu pē kitautolu he ʻaho kotoa pē, ʻetau ngaahi faianga mo ʻetau ngaahi ʻatamai mo ʻetau ngaahi fakakaukau, pehē tofu pē e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻaki e toto e Lami Pāsova. Tau fakafetaʻi tautolu ko fē ia hotau Pāsova ko Kalaisi. Pea ko hono taʻataʻa, ʻoku kei lelepa pē ia he ʻaho kotoa pē, paonga he ʻaho kotoa pē. ʻI ai e kiʻi himi ʻa e kau pālangi ke tau mālōlō, ke fokotuʻu ʻetau ʻamanaki ʻi he ʻEiki, ʻi hono taʻataʻa he foʻi mōmeniti kotoa pē. To rest each moment on the blood of the Lamb. Ke fakamālōlō, ke fokotuʻu maʻu hotau, ʻa ia ko e fakanonga ko ē ʻo ʻetau moʻui heʻetau fononga he ʻaho kotoa pē. Ko hono fakamālōlōʻi mo hono fakafiemālieʻi hotau foʻi mōmeniti kotoa pē ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami Pāsova ʻa e ʻOtua naʻe feia maʻatautolu ko Kalaisi. Ko hono ua e founga fakahaofi moʻui ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua pē ʻoku ne fai fakahaofi. Ko e meʻa pē neongo ko e Mōsese naʻe fakafou ai, ka ko e ʻOtua naʻa ne fai fakahaofi. Pea ko e ʻEkisoto, naʻe toki fakahā ai ʻe he ʻOtua hono huafa ko ē ko Sihova. Huafa ko ē naʻe fakahā ko ē kia ʻĒpalahame ko Sātai. Talanoa ki ai vahe 15 Sēnesi. Sātai pe ko e Taʻeliliu, tatau pē ʻaneafi, tatau he ʻaho ni, tatau ʻapongipongi. Taʻeliliu he ko e feʻunga. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻa ia ʻe fiemaʻu ke liliu ai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fakalahi ki ai, pe fakasiʻisiʻi mei ai he feʻunga pē ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku lau ki ai ʻetau himi, ko Sātai ai pē ko e feʻunga. Ka ko hono huafa Sihova ʻoku ne talaange he ʻEkisoto vahe 6, naʻe ʻikai ke ne tala ia ki he kau pēteliake ʻi muʻa. Ka kuo toki fakahā ia kia Mōsese mo haʻa ʻIsileli ko e huafa fai fakamoʻui ia ʻi he ʻEkisoto. ʻA ia ko e taimi kotoa pē ʻoku lea ʻaki ai e huafa Sihova. ʻA ia ko e huafa Sihova foki ʻoku makatuʻunga e foʻi lea Sihova ʻi he ko au, ko au ai pē. Fakaʻaonga ki he fakapapālangi ʻe Iāve, Iāve. Pea naʻe ʻilo pē ʻe Toketā Molitoni, ko e taha e ngaahi hingoa ʻa Sihova, ʻa Iāve, ne faʻa ngāueʻaki ʻi he tohi Saame ʻa e Iā, ko e fakanounou ia. Ka tau ngāueʻaki ʻe Sihova, mahalo pē ne u ʻosi fakamatala atu kimuʻa. Koeʻuhi foki naʻe ʻikai ke hanga ʻe, ko e taimi ko ē naʻe tohiʻi ai e huafa ʻo Sihova ʻi he Tohi Tapu, Tohi Tapu ko ē ʻa haʻa ʻIsileli, ko e foʻi konisonanite pē ia ʻe fā. Ko e Y, mo e H, mo e W, mo e H. ʻA ia ko e Y, H, W, mo e H. Foʻi konisonanite pē fā. Pea ʻikai ke ʻilo e kakai pe ko e hā hono ʻuhinga foki naʻe taʻofi, naʻe tapui ke nau puʻaki. Koeʻuhi ko e fekau ko ē naʻe pehē, ʻe ʻikai te ke takuanoa ʻa e huafa ʻo Sihova. Nau hanga leva ʻe nautolu ʻo ʻomai, he ko e taimi kotoa pē ʻoku nau lau ai, ʻo aʻu ki he foʻi konisonanite ʻe fā ko ia, pea te nau puʻaki leva ai ʻAtonai. Ko e ʻuhinga e lea ʻAtonai, ko hoku ʻEiki ia. Pea naʻe tohiʻi pē foʻi vauele ko ē ʻo e ʻAtonai ʻi lalo, ʻi he YHWH. Pea tohiʻi, ko e ʻuhinga ko hono tohiʻi ko ē e foʻi vauele ko ē ʻo e ʻAtonai, E, O, V, E, O, A. ʻO maʻu ai Iehova. Ka tau liliu mai tautolu ki he fakatonga ko Sihova. ʻA ia ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fakatahaʻi pē ʻa Iāve mo e ʻAtonai ʻi he Sihova. Naʻe ʻoatu mai ke mau pē te mau liliu, he naʻe fai ko eni liliu Tohi Tapu. Naʻe ʻi ai e liliu ia ʻa Haʻamoa naʻa nau fai he 1980 tupu ʻa pē, pe ko e 90 tupu. Naʻa nau tuʻutuʻuni nautolu ke toʻo e foʻi lea ko ē Iehova, ʻe Iehova. Pea ʻoatu e liliu ia ki he kakai ʻoku ʻikai tali ʻe he kakai. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu. ʻA ia ko hono moʻoni foki, naʻe tonu ke tuku pē ia, ʻoku ʻikai ke hane fuʻu, hanga ia fuʻu liliu ʻa faʻahinga meʻa. Tau lotu pē kia Sihova, tau ʻiloʻi ko e huafa ia ʻoku ngāueʻaki hotau ʻOtua. Ko e huafa ia ʻoku tohiʻi heʻetau liliu Tohi Tapu. Ka ko e ʻuhinga pē ki he Iāve, pe ko ʻAtonai, ko hoku ʻEiki. Ko e huafa Sihova, ko e huafa ia ʻo e ʻEkisoto. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi. He taimi kotoa pē ʻoku ʻasi ai e huafa Sihova, pe ko ʻAtonai, tau ngaahi himi, ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, ʻoku fekauʻaki ia mo e ʻOtua naʻe hāʻele hifo ke fakahaofi hono kakai mei ʻIsipite, mei fale pōpula, ʻo ʻave kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko hono tolu e founga fakahaofi moʻui ʻa e ʻOtua naʻa ne fakatauʻatāina mei he fua kavenga. Mou fakatokangaʻi ko e lea fua kavenga foki ko e fakamatala ia ʻo e siasi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fiefia maʻu pē, fakalave ki ai ko ʻeku fanongo ki siʻomou ngāue ko eni he tau siasi moʻui foʻou. ʻOku ʻikai ke mou hanga ʻo fakamamafaʻi ngaahi meʻa ko eni, mou tuku pē tauʻatāina ki siʻi kakai vahe 10. Pea ʻoku tau tui, moʻoni ʻaupito ʻoku ou tui mo au ki ai. Kapau te tau tui ki hotau ʻOtua ʻe feʻunga pē ʻa e vahe 10 ia ke fai ʻaki ʻetau ngaahi fatongia pea mo e paʻanga ʻe ʻofa ʻaki mai ʻe he kakai. Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova he ʻaho ko ē naʻe langa ai ʻa e tēniti feʻiloakiʻanga. Naʻe tuʻutuʻuni pē ke ʻomai ngaahi meʻaʻofa mei he kakai pea ʻalu atu pē ʻo feʻunga pea ne taʻofi. Pehē pē ʻetau ngāue ʻatautolu. Ka ko e fua kavenga, foʻi lea ʻoku lahi ʻene ʻasi ʻi he Uēsiliana, ko e fakamatala ia hono fakapōpulaʻi ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Naʻe hāʻele mai e ʻOtua ki ʻIsipite ke fakatauʻatāina hono kakai mei he fua e ngaahi kavenga mamafa ko ē naʻe tuku kiate kinautolu ke nau fua ʻi ʻIsipite. Ko hono fā, ʻoku fakaʻosi ia, ko e fakahaofi ko ē ʻe he ʻOtua ko ē kinautolu he ʻEkisoto, naʻa ne fakakoloaʻia ʻa haʻa ʻIsileli heʻenau ʻalu atu mei he fonua ko ʻIsipite. He naʻa nau vete e fonua ko ʻIsipite hangē ko e fai ʻi he tau. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tau ia, ka ko e pō ko ē naʻa nau ʻalu ai, naʻe hanga ʻe he ngaahi kakai ko ē he fonua ko ʻIsipite ʻo ʻange ngaahi kofu siliva mo e ngaahi kofu koula, ʻo nau ʻange maʻa e kakai ʻIsileli, hangē ia ʻenau foaki ange ʻenau ngaahi koloa mahuʻinga, hangē hano vete kinautolu kuo ikunaʻi ʻi ha fuʻu feinga tau naʻe fai. Mahino pē foki ko e fuʻu feinga tau naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he meʻa mahuʻinga ko ē, ʻikai ngata pē hono vete ange kinautolu, ʻikai ngata pē hono ʻange huafa Sihova, ko e huafa ʻEkisoto, tauʻatāina kinautolu mei he fua kavenga, ka naʻe toe fakakoloaʻia, naʻa nau ʻalu mo e fakakoloa ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻanautolu mei he fonua ko ʻIsipite. Pea nau ʻalu atu leva, meʻa hono ono ʻoku tau lea ki ai. Nau ʻalu atu leva mei ʻIsipite. Finangalo e ʻOtua heʻenau ʻalu, ke hoko ʻa ʻIsileli ko ʻene koloa kānokato. ʻI he lea ʻoku ngāueʻaki ʻi ʻEkisoto vahe 19, veesi 5 mo e 6. Kapau te mou fanongo kiate au, mou tauhi ʻeku fuakava, mou hoko kiate au ko e koloa kānokato ʻi he ngaahi kakai kotoa pē ʻo māmani, neongo ʻoku ʻaʻaku ʻa māmani kotoa pē, te mou hoko ko e puleʻanga, ko ʻeku kau taulaʻeiki, ko e puleʻanga tapu, ko e kakai tapu. Ngaahi lea eni naʻe fai ʻe Sihova kiate kinautolu ʻi ʻIsileli heʻenau fononga atu. Ko ia, naʻe hāʻele hifo leva ʻa Sihova, feinga eni ko ē ke fakaʻilongaʻi kinautolu ko ʻene kakai tapu, ko e puleʻanga he tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni. Naʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ʻo nau fetaulaki ʻi Moʻunga Sainai, ʻi he ʻaho ʻoku ui ko e ʻaho ʻo e siasi. Te tau toki sio ki ai heʻetau talanoa ko ia Teutalōnome, he ʻoku lahi ange ʻasi mai ʻa e foʻi lea ko ia he tohi Teutalōnome, ʻaho ʻo e siasi, ʻoku lau e ʻaho ko ē ʻenau fetaulaki ko ē ʻi Moʻunga Sainai, ko e ʻaho ia ʻo e siasi. Te tau maʻu mei ai e ngaahi fakakaukau, tā ko e siasi ko e fetaulaki ʻa e ʻOtua mo hono kakai ʻi heʻene folofola. ʻO fetaulaki ko ē naʻe fai ko ē ʻi Moʻunga Sainai, naʻa nau ʻamanaki nautolu te nau sio ki ha fōtunga ʻo e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai te nau sio kinautolu ki ha fōtunga. Naʻa nau fetaulaki pē mo e ʻOtua ʻi heʻene ngaahi lea. Meʻa mālie. Naʻa nau ʻunuʻunu loto nautolu ke nau fetaulaki mo e ʻOtua, ʻoku hāʻele hifo e ʻOtua mo e fuʻu kau ʻāngelo, mana mo e ʻuhila mo e fakapoʻuli tuʻu mo e ʻao. Pea tuʻutuʻuni ke ʻoua naʻa ofi ange ha taha ki he moʻunga ko ē naʻe hāʻele ai hifo ki ai e ʻOtua. Ko e meʻa pē naʻa nau fetaulaki ai mo e ʻOtua, ko e ʻomi ʻa e hongofulu ʻi fekau. ʻO mahino leva ai, tā ko hotau fetaulakiʻanga mo e ʻOtua, ko ʻene folofola. Taimi kotoa pē ʻoku tau lau ʻene folofola, ʻoku hāʻele mai e ʻOtua ʻo tau fetaulaki mo ia. ʻO ne hanga leva ʻo ʻange, ko e ʻuluaki malanga ia ʻa e siasi, ʻa e fekau ʻe 10. ʻEkisoto vahe 20, veesi 1 ki he 17, ko e kovinānite naʻe fai ʻe Sihova, ko e fakaʻamu ʻa Sihova ko ē ke fakamakeheʻi ʻa ʻIsileli ko hono kakai tapu. Ko e tuʻunga taulaʻeiki, ko e puleʻanga e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni. Ko ʻene koloa kānokato ia ʻoku vaheʻi ʻe he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Pea ʻoange leva e lao ke fakamahino ʻaki ko e tōʻonga moʻui eni ʻa e kakai ʻo e ʻOtua. Kakai kuo ne fakahaofi, ne nofo pōpula, kakai kuo ne fai kovinānite mo kinautolu heʻenau ngaahi kui, kakai kuo ne ʻave ki hono fonua. Neongo naʻa nau tukupā ke tauhi e folofola ʻa Sihova, talanoa ki ai ʻa ʻEkisoto vahe 24, veesi 6 ki he 8, ʻe hanga ʻe Mōsese ʻo lau e tohi e fuakava kiate kinautolu. ʻA ia naʻe ʻosi ko eni hono lau e folofola ʻa Sihova, pea hiki tohi, pea hiki tohi ʻe Mōsese. Pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo toʻo e toto, ʻai he pēsoni ʻo afuhi ʻaki, afuhi ʻaki ʻa e ʻōlita, pea afuhi ʻaki e takainga tohi ko ē naʻe hiki ai ʻa e ngaahi lea e kovinānite, pea ʻosi pea afuhi ʻaki ʻa haʻa ʻIsileli. Ne hanga ʻo lau kiate kinautolu, pea ʻosi ʻene lau ko ē kiate kinautolu, pea talaange ʻe he kakai, nau lea fakataha ʻo pehē, te mau fai kotoa, pea te mau talangofua kotoa ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo folofola ʻaki ʻe Sihova. ʻA ia ko e fakamaʻu ia ʻenau, ko e kovinānite motuʻa ʻa ʻEkisoto vahe 24, veesi 6 ki he 8. Naʻe fai ʻaki e toto ʻo e lami, ʻo e monumanu. Pea ʻosi pea afuhi kinautolu ʻaki e toto, nau fakapapau ke nau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai ko ē e Fuakava Foʻou, Fuakava Motuʻa, ko e maʻu mei he fakakaukau ko ia. Taimi kotoa pē ʻoku tau lau ai e tohi, ko e fuakava ia ʻa e ʻOtua ne fakafuakavaʻi kitautolu ke tau moʻui ʻaki. Ke tau moʻui ʻaki e folofola. Ngaahi fuakava ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakafuakavaʻi kitautolu ke tau moʻui ʻaki. Tau lau e Fuakava Motuʻa, ko e fakafuakavaʻi kitautolu ke tau moʻui ʻaki. Tau lau e Fuakava Foʻou, fakafuakavaʻi kitautolu ke tau moʻui ʻaki. Kae kehe, neongo naʻa nau tukupā ke nau tauhi, naʻe ʻikai ke nau lava ʻo tauhi. ʻOku tau ʻilo mei he toenga hisitōlia ʻo ʻIsileli, ʻenau faikovi naʻe fai ʻenau fononga ʻi he toafa. Sai, ko e ngaahi vahevahe lalahi leva ʻo e tohi ʻEkisoto. ʻOku lava pē ke vahevahe lalahi pē ki he konga lalahi ʻe ua. ʻEkisoto vahe 1 ki he vahe 12, ko e fakahaofi ia mei ʻIsipite. ʻEkisoto vahe 13 ki he vahe 40, ko e vahaʻa hala ia ʻo e ʻuluaki taʻu ʻenau fononga ʻi toafa. He naʻa nau nofo ʻi Sainai ʻi he taʻu ʻe taha. Tau toe sio ki he tohi Levitiko he uike tau talanoa uike kahaʻu. Meʻa tatau pē naʻe fai ʻe Sihova, ko e ʻuhinga naʻa nau nofo ai pea fai leva hono fakahinohino kinautolu ki he ngaahi tōtōʻonga e feilaulau mo e ngaahi ouau ʻE fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki ʻenau moʻui koeʻuhi ka nau lava nofo mo honau ʻOtua, pea lava honau ʻOtua ʻo ʻafio honau lotolotonga he tēniti feʻiloakiʻanga, ka nau fononga ʻi he toafa. Mou meaʻi foki, Sihova ko e afi fakaʻauha. Tonu ke pehē maʻu pē ʻetau fakakaukau ki hotau ʻOtua. Tau fiefia pē fakamoʻui, tau fiefia pē maʻu ʻene folofola, ka tau fiefia tetetete pē. Tau sio ki heʻetau ngaahi moʻui he ʻaho kotoa pē, ʻo ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala koeʻuhi ko hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha. Ka ʻoku lava ke toe fakaikiiki ʻa e ongo konga lalahi ʻe ua ko eni. Tau lau ʻa ʻEkisoto vahe 1 veesi 2, naʻe fokotuʻu ai e fakakakato e folofola ko ē, ʻa ia ko ʻEkisoto vahe 1 mo e vahe 2, ko e talanoa e fakapōpula, mo e manatu ʻa e ʻOtua ki heʻene kovinānite ko ē naʻe fai, ʻa eni naʻe fai ʻene fakamatala ko ē naʻe fai kia ʻĒpalame, Sēnesi vahe 15, manatuʻi naʻa ne ʻosi talaange pē kia ʻĒpalame ke ne ʻilo eni. Ko ho hako, te nau nofo muli he taʻu ʻe 400 ʻi ha fonua, ʻa ia ʻoku ʻikai ko e fonua ʻonautolu. Pea ʻe fakapōpulaʻi kinautolu mo fakaehaua ai, kae kehe, te u ʻalu atu ʻo fakamaauʻi e puleʻanga ko ē ʻa ia te nau nofo pōpula ai, pea te u hanga ʻo hamusi kinautolu, ʻomi kinautolu mei ai mo ha fuʻu koloa. Ka ko koe, te ke ʻalu koe ki hoʻo ngaahi kui ʻi he melino. Pea ʻe tanu koe kuo ke vaʻuvaʻu, pea ko e toulekeleka. ʻA ia, ko e tala eni naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi Sēnesi vahe 15 pē. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange taʻu ʻe 400 ʻenau nofo pōpula. ʻA ia, ko e ʻEkisoto vahe 1 vahe 2. ʻOku mahino ai pē ko e fakakakato pē meʻa naʻe talaange ʻe he ʻOtua ʻenau nofo pōpula, pea manatu leva ʻa e ʻOtua ki heʻene kovinānite ko ē naʻe fai mo ʻĒpalahame, pea ne tuʻutuʻuni ke fakahaofi. ʻA ia ko e vahe 3 leva ia, ne ui ʻa Mōsese ke fai fakahaofi. Vahe 4 ki he vahe 12, ko e fetakai ia ʻa Sihova mo e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, ʻo iku ʻo ikunaʻi kinautolu pea veteange ʻa ʻIsileli. Vahe 13 mo e 14, ko e vaʻi hala ʻo e Tahi Kulokula, ʻa ia ko e aofangatuku ki ai ʻa e fakaʻauha ʻo Felo mo ʻene kau tau, naʻe toki fakaʻauha kinautolu. Ko e konga foki ko eni ʻi he toafa ʻi he Tahi Kulokula ʻoku faʻa lea maʻu pē ki ai, ʻa e hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo fakapipiki e vaʻe ngaahi saliote ʻa Felo ʻo ʻikai toe lava ia ʻo mateka. Ko e ʻuhinga ʻoku faʻa lave ki ai, ʻoku faʻa fanongo ki he kiʻi talanoa ʻoku faʻa fai tokua ko e lotu mo e ngāue. Hangē ko e kiʻi talanoa pē ne ʻai ke taʻemahuʻinga ʻetau lotu. Ka ʻoku ou pehē maʻu pē au, kāinga, ko e lotu ko ʻetau ngāue ia. ʻEtau lotu tautolu kae ngāue mai ʻOtua ai. ʻOku ʻikai ke lava ʻetau lotu mo ʻetau ngāue, ka fai foki kiʻi talanoa pē naʻe motuʻa ko ē naʻe ʻalu mo ʻene saliote, pea pipiki e vaʻe ʻene saliote, pea lotu lotu, pea hifo teke. ʻO toki ngāue e meʻa. Ka mou fakaʻuta ki he ngaahi saliote ko eni ʻa Felo. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakapipiki. Ka pehē ʻe he ʻOtua ke fakapipiki e vaʻe saliote ʻikai toe lava teke, ʻe ʻikai lava ʻe he tangata pe ʻe ha meʻa ʻi he māmani ko eni ke toe ʻai ke mateka e vaʻe saliote. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ʻoku lave ki ai, koeʻuhi ke fakamahuʻingaʻi ʻetau falala ki heʻetau ngaahi lotu hūfia. Faleʻi kitautolu ʻe Sīsū ke tau lotu fai maʻu pē ʻoua te tau fiu he lotu. Taha e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa Sīsū ia, ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai ko ē heʻene toe hāʻele ʻangaua mai, ʻoku ne haʻu maʻu kitautolu tau kei lotu atu pē. ʻOku totonu ke ʻoua te tau fiu ngofua he fai ʻo ʻetau ngaahi lotu hūfia. Tui pē naʻe ʻuhinga pē fokotuʻu ko ē ʻetau fanga kiʻi lotu Mōnite, Pulelulu, Falaite. ʻOku totonu ke tau hanga tautolu ʻai ko e ʻaho ni faingamālie Zoom. Tau faingamālie tautolu Zoom, tau lotu tautolu ʻaho kotoa pē. Miniti ʻe 15 ki he 20, pe ko e 15 ki he 30. Ke fai ʻetau lotu, ko e tuku ki he ʻOtua, he ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke falala e ʻOtua ʻetau ngāue. ʻOku totonu ke tau falala kitautolu ʻi he ngāue hotau ʻOtua. Kae kehe, ʻEkisoto vahe 15, ko e tumuʻaki ia ʻo e tohi, ko e fuofua fai ia ʻo e hiva ʻi māmani. ʻA e hiva ko ē naʻe fai ko ē ʻe Miriame mo meʻa ko ē ko e hiva ʻa Mōsese, ko e hiva fakafetaʻi ia ʻo e fakahaofi moʻui. Ko e ʻuhinga pē ko e fuofua fai ʻi māmani e hiva, ko e fuofua fai ia ʻo e hiva he Tohi Tapu. Talamai ʻe he Saame ke tau hiva ka hiva foʻou, he ko e hiva motuʻa ē, ʻa e hiva naʻe fai ʻe Mōsese mo Miriame mo kinautolu ko ē he fakahaofi ʻo e ʻEkisoto. ʻEkisoto 16 ki he 19, ko e fononga ia mei he Tahi Kulokula ki Sainai. Kamata ke fakahā ʻe he ʻOtua ʻene tauhi hono kakai, ʻa e tauhi ko ē naʻa ne fai he taʻu ʻe 40. Hūfanga kinautolu ʻaki e māmana pongipongi, nau kai kueili he efiafi, pea mo e vai mei he maka mana ko ē naʻa nau fononga. Kae kehe, neongo naʻe fai ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ni ka naʻa nau lāunga pē. ʻEkisoto 20 ki he 24, fakapapauʻi e kovinānite ʻa Sihova mo ʻIsileli ʻi Sainai. ʻA ia ko e vahe 24 ena naʻa tau sio ki ai, vahe 25 ki he 31. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino ai ʻa e tēniti feʻiloakiʻanga, ʻa e ngaahi nāunau ʻo e tēniti feʻiloakiʻanga, ʻoange kia Mōsese fakahinohino, ʻAho ʻe 40 ko ē mo e pō ʻe 40 naʻe hū ai ʻa Mōsese ki he ʻao, kamataʻanga vahe 25. Mamata tonu ki he tēniti moʻonia ʻi he langi pea talaange, te ke langa ha sīpinga ʻi māmani ke ʻafio ai ʻa e ʻOtua ʻi lotolotonga hono kakai. Kae kehe, ʻoku vahe tuʻua e langa tāpanekale, koeʻuhi ko e kafi koula he vahe 32. Ko e meʻa pē talanoa naʻe hanga ʻe Mōsese ai ʻo toe fahi ʻe Mōsese e maka tohi ko ē naʻe hiki ai mei he kuo maumau ʻenau kovinānite. Ko e ʻuluaki fekau pē kovinānite ke ʻoua naʻa ʻi ai ha ʻotua kehe ua ki au, langahi nautolu e kafi koula. Pea vahe 33 leva ki he 34, pau ke toe fakakolekole ʻe Mōsese e houhau ʻa Sihova ke liliu, ke lolou hono houhau, koeʻuhi kae hoko atu ʻenau fononga mo ia. Naʻe fakafisi e ʻOtua ia ke toe fononga mo kinautolu naʻe ʻiloange kae pā atu hono houhau ʻo ne tutu kinautolu heʻenau fononga he toafa. Ka faifai pea tali he ʻOtua, ko e vahe 35 leva ki he 40 naʻe kamata ai e tānaki ʻo e nāunau pea langa e tāpanekale ʻo ʻosi ki he vahe 40, pea huufi leva e tāpanekale. Pea mai naʻe hifo mai Sikaina e ʻOtua ʻo nofo ʻi honau lotolotonga. Ongo kiʻi meʻa kehe pē ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke tānaki atu, ko e ʻuluaki ko e fahi ʻo e kovinānite. Ko e lea ia ʻoku ngāueʻaki ko ē he tapu faka-Hepelū, ki he fai kovinānite, ko e fahi ʻo e kovinānite. Ka hono ʻuhinga naʻe ui ai ko e fahi ʻo e kovinānite, koeʻuhi naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ko ʻenau fakamoʻoni ko e kovinānite naʻe pau ke fahi ʻa e ngaahi konga manu. Sēnesi vahe 19, ʻena kovinānite ko ē mo ʻEpalahame, ko Sihova pē naʻa ne tuʻutuʻuni. ʻE fahi ngaahi konga manu, ʻe ke ʻomai e pulu taʻu tolu, ko e kosi fefine taʻu tolu, mo e lami taʻu tolu, pea mo e lupe, pea mo e lupe mui. Pea ʻomai leva ngaahi meʻa ko ia, pea tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ne fahi ua e ngaahi meʻa, tuku fakafehangaaki ʻa e ngaahi konga manu. Pea mo e meʻa talanoa ko e Sēnesi vahe 15 ia ko e kovinānite naʻe fai ʻe Sihova. Ko e tokotaha ko ē ʻoku fakapapau ko ē te ne tauhi e fuakava, naʻe fononga ia he vahaʻa ʻo e ngaahi konga manu, ʻo ne lea ʻaki kiate ia te ne tauhi, fai ai ʻene fuakava. ʻOku ou fuakava te u tauhi ʻa e kovinānite ko eni ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Pea ne fononga he vahaʻa e ngaahi konga manu. Pea ko ʻene fuakava ko ia, ko ʻene fuakava ʻo pehē te ne tauhi e fuakava ʻoku fai. Pea ʻo kapau ʻe ʻikai te ne tauhi, pea ʻe fai kiate ia ʻo tatau mo e ngaahi konga manu ko eni ʻe fahi ua kinautolu. Ko e meʻa ʻoku folofola ki ai e ʻOtua ʻia Selemaia vahe 34, veesi 18 ki he 20. Pehē leva ʻe Sihova, koeʻuhi ko kinautolu ko ē naʻa nau maumauʻi ʻemau kovinānite ʻo ʻikai te nau tauhi ʻa e ngaahi kupu ʻo e kovinānite ʻa ē naʻa nau fai mo au, te u fai kiate kinautolu ʻo hangē ko e ngaahi konga manu ko ē ʻa ē naʻe fahiʻi ʻo nau fononga ʻi hono loto mālie. ʻA e kau taki, mo kinautolu kotoa pē ʻa e taulaʻeiki, mo e kau taki he ngaahi fakamaauʻanga, kinautolu kotoa pē kau tangata naʻa nau fononga he vahaʻa e ngaahi konga manu, te u hanga ʻave kinautolu ʻo liʻaki ki honau ngaahi fili. ʻA ia, mou sio ki ai, ko e fai kovinānite, ko e fahi ia e kovinānite. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ui ai ʻa e foʻi, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi he tohi Hepelū ko e kalat pelit. Kalat pelit. Ko e foʻi lea faka-Hepelū ia, kalat ko hono ʻuhinga ko hono fahi. Pelit ko e kovinānite. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai ko e fahi kovinānite, ko hono, naʻe fahiʻi e ngaahi konga manu, pea nau fononga ʻi loto ai ʻo fakafuakava. ʻA ia ko e meʻa tatau naʻe fai ʻi Sainai. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi mai, ka naʻe fai ʻenau kovinānite ʻo fahi e ngaahi konga manu, pea fekau ke nau laka ai ʻo fakapapau ʻenau kovinānite. Ko hono ʻuhinga naʻe pau ai ke afuhi kiate kinautolu ʻa e toto ʻo e manu. Pea ko e fakaʻosi leva ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻilave siʻi pē ki he faʻunga e tāpanekale. Hanga kiʻi share atu kia moutolu e fakatātā ko e tāpanekale ʻoku ou maʻu heni. Koeʻuhi ke tau sio ai ki he meʻa ko ē ʻoku ou fakamatala ki ai. ʻA ia ko e fakatātā e tāpanekale ʻoku fakahinohino kia nautolu ʻi toafa. Mou sio ʻoku hanga maʻu pē tāpanekale ko e tokelau ē, hihifo, hahake ki lalo ke hanga maʻu pē matapā ʻo e tāpanekale ʻi hono fokotuʻu ki hahake. Ko e tuʻutuʻuni pē naʻe fai, tuʻutuʻuni pē ʻe Sihova ko ē ʻo e tāpanekale. Ka mou sio ko hono fua ē, kiupite ʻe 100 e lōloa, ko e kiupite ʻe 1, ʻe ʻunga mo e senitimita ʻe 45. ʻE mou fakafuofua ko e lōloa e fale naʻe mita ʻe 45, pea mita ʻe 22.5 ʻa hono maokupu. Kiupite ʻe 100 hono lōloa, kiupite 50 hono maokupu. Pea mou sio ko e matapā huʻanga ē, ʻoku meʻa ai foki naʻe ʻi ai e fuʻu puipui ai, ko e lanu ko ē naʻe ngāueʻaki, ko e lanu langi, kula pōpōʻuli, kula ʻahoʻaho, mo e filo vavae kuo hinehina. Ngaahi lanu ia naʻe fakalanulanu ʻaki e fuʻu puipui ko ē naʻe ʻi hē. Tau toe hū atu ko ē ki loto ki hē, naʻe toe vahe ua, ʻa ia ko e foʻi loto ʻā ē ia. ʻOku manako pē mou sio ki heʻeku pointer. Ko e foʻi loto ʻā ʻi tuʻa ko ē naʻe ʻāʻi ʻaki pē ia ngaahi tupenu naʻe ngaohi mei he kiliʻi manu, ʻa ē pea ʻi ai hono matapā hē. Pea ʻi he loto ʻā naʻe tuʻu ai e ʻōlita tutuʻanga feilaulauʻanga, pea ʻi ai mo e pēsoni vai. ʻOku hangē kiate au ko e pēsoni vai naʻe tuʻu ia he vahaʻa ʻo e ʻōlita, pea mo e tēniti. Ko e tēniti naʻe langa ʻi loto hē. ʻA ia ʻoku ou hanga fakalea, ko e taimi kotoa pē ʻoku tau lau e tāpanekale, ko e tāpanekale ko e foʻi loto ʻā ia. Foʻi loto ʻā ko ē ʻi tuʻa kiupite ʻe 100, kiupite 50. He naʻe ʻikai ke ʻi ai hano ʻato ʻona ia. Ko e tēniti pē ʻi loto, naʻe ʻi ai hano ʻato. ʻA e kiʻi foʻi tēniti ko ē ʻoku ui ko e tēniti feʻiloakiʻanga. Pea naʻe toe vahe ua e tēniti feʻiloakiʻanga ʻaki e fuʻu tatau, e fuʻu puipui ko ē naʻe vaheʻi ʻaki ʻa e potu toputapu, ko e ʻafioʻanga ia ʻo Sihova, mo e potu tapu. Sai. Ko e ʻuhinga ʻoku fakahinohino atu ke sio ki he, kapau te te ʻalu ke feʻiloaki mo Sihova. Ko Sihova ʻoku ʻafio ia he, hono ʻafioʻanga ē, ʻafioʻanga ʻaloʻofa. ʻA ia ko e funga puha ia ko ē ʻo e kovinānite. Tāpuni ia ko ē ʻo e puha fuakava. Ko e feituʻu ena ʻe ui ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa. Kapau te ke fie ʻalu, ke ke ʻalu ʻo feʻiloaki, te ke ʻalu pē koe ʻo ngata ʻi tuʻa hē. Ko e kau Līvai taulaʻeiki pē naʻa nau hū. Sio ki he molumalu e meʻa naʻe ʻikai hū noaʻia ha taha. Naʻe aʻu ki he foha ʻo ʻĪlai, ko e foha ʻo, ki he ongo foha ʻo ʻĒlone. E ongo tangata ko ē naʻa na hū naua ki ai ʻa ʻApiu mo Nātapi. Hū naua mo ʻena afi kehe pea pā mai e afi mei he taloni ʻo Sihova ʻo na vela ai pea tuʻutuʻuni ʻe tāpuhā ʻaupito ʻa Sihova honau lotolotonga, he ʻikai ke fai noaʻia, ʻikai ʻalu ha taha mo ʻene faʻahinga fakakaukau. Kuo pau ke nau muimui kotoa pē he tuʻutuʻuni fai ʻe Sihova, ʻikai ʻi ai ha taha ʻe hū noaʻia pē ki he ʻao ʻo Sihova. ʻA ia, te tau ʻalu kātoa e matakali 11 ʻo ngata kātoa pē ʻi tuʻa he matapā. Ko e kau Līvai taulaʻeiki pē naʻa nau hū he matapā ki loto ki he loto ʻā. Pea kuo pau ke nau fō nautolu ʻo fai ʻa e feilaulau. ʻA ia, ke fakamaʻa ʻenau ngaahi angahala ʻi loto. Ne mahuʻinga ʻaupito ia, ko e meʻa mahuʻinga ke ʻuluaki fakamaʻa ia ʻa e taulaʻeiki. ʻOsi, pea pau leva ke nau toe tafitafi. Toʻo honau teunga kotoa ka nau tafitafi honau sino ʻi he pēsoni. ʻA ia naʻe ʻi ai e pēsoni vai, ke feʻunga ʻaupito ʻaupito ke lava ai, tau pehē pē ko e kaukau ia. Ko e tatafi ʻo e sino kotoa, ko e fakamaʻa ia ʻi tuʻa sino. Sio ki he, ko e fakamaʻa ʻi loto sino, fakamaʻa ʻi tuʻa sino. ʻOsi ko ia, pea nau hū leva ki he potu tapu. ʻA ia ko e potu tapu, ko e konga ia ko ē ʻoku taupotu mai ki he matapā hū atu ʻo e tēniti feʻiloakiʻanga. Pea naʻe ngata kotoa pē ʻi he potu tapu ʻa e kau Līvai taulaʻeiki. Ko e taulaʻeiki lahi pē taha, tuʻo taha he taʻu, he ʻaho ʻo e fakalelei. ʻAho 10 ʻo e māhina hono fitu, naʻe hū ki he loto tatau, ki he potu toputapu. Pea naʻe pau ke hū mo ʻene feilaulau, mo e meʻa ʻe talanoa, naʻe pau ke ʻai e fanga kiʻi fafangu ko ē hono kofu ke tātā, koeʻuhi ke ʻafioʻi ʻe Sihova ko ia eni ʻoku hū atu, telia naʻa ne mate. Sio, naʻe fakailifia ʻaupito e hū ia ki he potu toputapu ko Sihova. Naʻe pau ke ne ʻai e kiʻi ʻinisēnisi ʻo fakakohukohu, telia naʻa ne mamata. Naʻe tapu ke mamata ki he funga puha e fuakava ki he taloni ʻo Sihova. Koeʻuhi ka ne lava ʻo afuhi ʻa e feilaulau toto, ʻa e feilaulau fakatonuhia ia ʻa ʻIsileli, ʻi he ʻaho ʻo e fakalelei, feilaulau fakalelei ia ʻa ʻIsileli, ka ne lava ʻo afuhi ki he funga puha fuakava. Sio ki he meʻa mahuʻinga eni ke tau ʻiloʻi. Ko e ʻalu ki he ʻao ʻo Sihova, naʻe pau ke fou he ngaahi ouau fakamaʻa. Ko ʻete hū atu ko ē ki he potu tapu, toʻomataʻu tuʻu ai e tēpile mā fono, ʻa ia naʻe mā ko ē 12 naʻe kai ʻe Tēvita mo ʻene kau tangata, ko e mā ē naʻe tuʻutuʻuni ke kai pē ʻe he kau taulaʻeiki. Ko toʻohema, naʻe tuʻu ai e tuʻunga maama ʻe fitu, ʻa ia naʻe pau ke tutu pē ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Mou fakakaukau, ko e fuʻu loto potu toputapu ia ʻo fakapoʻuli tuʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha maama ia, ko e meʻa naʻe tuʻu ʻi muʻa he ko e ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi. Naʻe pau ke tutu he ʻaho kotoa pē, ko e meʻa namu kakala ia ki he ʻao ʻo Sihova. ʻA ia, Ko e ʻuhinga ʻoku fakahinohino atu e tāpanekale, meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni ke langa. Koeʻuhi ke tau sio ki ai. Naʻe ʻikai ngofua ha feohi. Neongo ke hāʻele mai ʻOtua ke nofo mo hono kakai, ka naʻe ʻikai lava ha taha ke ʻalu noa pē ʻo feohi mo Sihova. Ko e kau taulaʻeiki pē ka naʻe pau ke nau fou he feilaulau, pea fai mo hono tatafi ʻenau ngaahi, ʻenau tatafi ʻi tuʻa sino, feilaulau ki loto sino, tatafi ʻi tuʻa sino. Nau hū atu ʻo ngata kotoa ʻi tuʻa hē. ʻIkai ke lava ha taha ʻo hū noaʻia pē ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ki he potu toputapu ko ē ʻo Sihova. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi pē ko e tuʻutuʻuni ia, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e tāpanekale. Ko e faʻunga tāpanekale ʻa eni ʻoku ou lau ki ai. Kau Līvai taulaʻeiki pē ka nau ka hū ki he tāpanekale, taupotu mai ʻōlita tutuʻanga feilaulau angahala, ʻa ia ʻoku tutu ai ʻenau feilaulau pongipongi mo e efiafi ʻaho kotoa. Hili ia, nau hū atu leva ʻo tafitafi ʻi he pēsoni, ʻo nau fufulu ia ʻi tuʻa sino. Ka nau ka aʻu ki he tēniti feʻiloakiʻanga, ʻoku ʻi toʻomataʻu e tēpile māfono, ʻi toʻohema e tuʻunga maama, pea ʻi muʻa ʻi he fuʻu tatau ʻa e ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi. Mou meʻa foki ko e ʻaho pē ko ē naʻe pekia ai Sīsū Kalaisi, naʻe toki mavae ua e fuʻu tatau. Pea talamai leva kiate kitautolu he vīsone ko ē he tohi Fakahā, ko e ʻaho ni, ʻoku ʻohake ʻa e ngaahi lotu hūfia ʻa e kakai ʻo e ʻOtua ki he ʻOtua, ko e ʻinisēnisi namu kakala ia ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua. ʻAfioʻanga ʻo Sihova, e funga puha fuakava, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa. Taha pē taʻu ʻe hū ki ai e taulaʻeiki lahi ʻaho fakalelei, ke ʻalu ʻo fai e fakalelei ʻa ʻIsileli pea mo hono kakai. Mai mo fakamālō kiate koe fakahinohino kuo ke fai maʻa kimautolu he folofola ko ē. Mau kole ke ne hanga muʻa ʻo ngaohi kimautolu ko ha kakai tauhi kiate koe ʻi he fiefia. Fiefia kuo ke hāʻele mai eni ke tau nonofo, ko e ʻOtua ʻiate kimautolu, ko ʻImanuela, koeʻuhi ko Kalaisi. Kae fai tetetete pē mo manavahē, he ko e afi fakaʻauha ʻa hoʻo ʻAfio. Tonu ke mau sio ʻo ako mei he tēniti feʻiloakiʻanga mo e meʻa naʻa ke tuʻutuʻuni ke ngaohi. Ke faingataʻa pē ke ke feohi mo ho kakai. Fakafetaʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku kei lelepā, ʻoku lava ke avaapangofua ai kiate kimautolu ʻi he laumālie pē taha. Ke mau ʻunuʻunu atu he lotu mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. Ngaohi kimautolu ko ha kakai fakafetaʻi. Fiefia ke toutou lotu mo toutou kole ʻemau ngaahi meʻa ki hoʻo ʻAfio. He ko e finangalo ke ongona, he ko e finangalo ke hoko ʻemau ngaahi lotu ko e ʻinisēnisi namu kakala ia ki he ʻAfiona ki ho taloni ʻi hēvani. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.